224 сылга буолар олоҥхо ыһыаҕар аммалар ох курдук оҥостон эрэллэр. Аллук мастарбын инэ улуустар кинилэр эмиэ барыта билэ хатыламматтар. Носовпут аллук маһы ойуулаан хаалларбытын, баҕа санаабытын ити нөҥүөтүн эппиппит били оҥорооччуларга. Иккитинчи хүрбөтү сылга ыытыллыахтаах олоҥхо ыһыаҕар аммалар ох курдук оҥостон бэлэмнэниини саҕалаатылар. Болугур нэһилиэгэр культура үлэһиттэрэ, общественнай түмсүүлэр мустаннар ыһыах тула санааларын атастастылар, маастар-кылаастары тэрийдилэр. Тэрээһин биир сүрүн уратынан РСФСР үтүөлээх деятеллээх худуоһунньук Михаил Носов ойуулаан хаалларбыт үлэлэринэн ыытыллыаҕа. Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр аналлаах Амма улууһугар Олоҥхо ыһыаҕын тэрийии боппуруостарынан Болугур нэһилиэгэр улуус култууратын үлэһиттэрэ норуот тылынан уус-уран айымньытын сүгүрүйээччилэрэ мустаннар, Кулун атах култуурата өбүгэ быстыбат ситимэ диэн бырайыакка кыттыһан култуурунай, духуобунай тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыллылар. Бу биһиги нэһилиэкпитигэр сырдык сулус диэн сиргэ 14-16 үйэ анараа түөр олорон ааспыт дьон били тугун булбуттар эбит дьиэтин-уотун. Онно буллаҕына ити иһиттэрэ-хомуостара, бултуур тэриллэрэ, сэрии хэптэрэ, били көмүскэ кутар көмүс кутар халыыптара дьон олоҕун дьаһаҕын буланнар бу ол иһин бу биһиги нэһилиэкпит буллаҕына ити проегынан бу кулун атах культурата өбүгэ быстыбат ситимэ диэн проегынан бу билиҥээҥи үлүү-хамныы олоробут. Эһиил улууска ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕа уратытык, сонуннук ааһарыгар болҕомто ууруллар. Ол курдук Аал Луук мастан саҕалаан ыһыах сиэригэр-туомугар, аһыллыытыгар, ыытыллар бары тэрээһиннэригэр, дьон өйүгэр-санаатыгар хатанар түгэннэрдээх буоларыгар үлэ барар. Ааллук маспыт ураты буолуохтаах диэммит көрөбүт. Ол курдук оттон ааллук мастарбын инэ улуустар кинилэр эмиэ барыта билэ хатыламматтар. Биһи ол курдук бу Носовпут Михаил Михайлович Носов үрдээх үчүгэй били ааллук маһы ойуулаан хаалларбытын нөҥүө холобура көрөммүт бэйэбит баҕа санаабытын ити нөҥүөтөн эппиппит били оҥорооччуларга ону холобура уратытын көрөбүт. Тэрээһиҥҥэ үтүө ааты үйэтитии диэн төгүрүк остуолга олоҥхоһут импровизатор Алексей Агапов улууска олоҥхо сайдыытын тула санаа атастастылар. Салгыы кырыымпаҕа оһуохайы тойугу толорууга маастар-кылаастары тэрийдилэр. Киһи ханнык ньымалары туһанан бэйэтин ис туругун арыйан, ол олох киэҥник-куоҥнук дьиҥнээх хахалыы былыргылыы туойар гына оннукка ньымаларбын арыйан үөрэтиэхпин баарым бүгүн көрдөрүөм. Оттон үөрэтэр буоллахха, киһи тиһигин быспакка эрэ үөрэннэххэ үчүгэй тойуксут буолаҕын. Тэрийээччилэр аны маннык тэрээһини сыл устата тиһигин быспакка ыытарга былаанныыллар. Аныгыскы көрсүһүүгэ ыһыахха бэлэмнэнэн таҥас-сап, туттар тэрил үгүс боппуруостарын быһааран кэлэллэригэр сорудахтаатылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.